Ms. Lita, Good afternoon, Judge. please inform your client that these proceedings are considered to be in the courtroom. Okay, yes. Señor, por favor, quítate su cachucha porque estamos en corte. Gracias. Disculpe. His apologies, Judge. Although I do know you understand Spanish. Mr. Delco, you ready to proceed? Yes, Your Honor, the people are ready to proceed. And Your Honor, for the interpreter's knowledge, are we doing this simultaneously with the function or consecutive? Don't ask me no hard questions. Let me see what I'm supposed to do here. I forgot. Okay. Is it already on the function? No, right? Not yet. Okay. So I can explain. Okay. Ms. Mariana, do you want me to work with Linda to see if we can get the function going? That would be great, Kayleen. Thank you. Miss Linda, do you know how to turn it on? No, I didn't know I had to turn something on. I don't know either, but I just know that when you turn it on, it enables all of us to change our language so that it runs more smoothly for everybody. Mhm. Somehow you turn on the interpreter function and then that way she can interpret simultaneously. Right. And make sure that everybody chooses, the language, English or Spanish. In Mr. Menope's case, it's going to be Spanish. And Ms. Lita, I'm going to need your help because he won't be able to hear me until he chooses Right, the until I Spanish. switch. Okay. Yes, ma'am. Is- Thank okay. you. I'm just waiting for it to come on and then I will. let Yes, you know. definitely. Thank you. Don't Nope. know where that's at. I don't see that on here anywhere. Do we have it working yet? I know that I'm supposed to select English, original and all that stuff, but I don't see my choices there. Mhm. Linda, do you want to try maybe making one of us a co-host and see if Sure, we can help you look? sure. I'm mean, looking. not to I step- don't see it. Oh, I'm sorry. Let me make you here. Let me see if I can make you because I don't know what I'm actually. I didn't know I was supposed to do that. I apologize. This is No, you're fine. Well, unless we can do it some other way, we'll just get her done however we have to. Mhm. Yeah, I was just thinking maybe the old fashioned way, right? One right after the Yes. other. Do it consecutive. Okay. Yes. sorry. At this time, the court calls case number 557-551, State of Texas versus Franklin Menope. En este momento anunciamos el caso 557-551 del estado de Texas en contra de Franklin Menope. Are you Franklin Menope? ¿Es usted Franklin Menope? Sí. Yes. Okay, Madam Interpreter, would you raise your right hand? La intérprete va a levantar la mano para prestar juramento primero. Do you solemnly swear that in this proceeding, the information and responses that you hear, you will translate accurately from English to Spanish and Spanish to English? I do, Your Honor. Thank you. La intérprete ha prestado juramento para traducir fielmente de español a inglés, inglés a español. Ok, gracias. Thank Mr. you. Menope, you're being Sí. provided with a translator. Señor Menope, a usted le han proporcionado un intérprete. Ok, Because I understand that you do not speak fluently the English language.
Porque entiendo que usted no domina completamente el inglés. Así es. That's right. Okay, we're going to proceed then using the interpreter, Ms. Muy bien. Mariana Rios. Muy bien, entonces vamos a proceder con la ayuda de la intérprete Mariana Ríos. Ok. Ok. Would you please raise your right hand? Por favor, levante su mano derecha. You solemnly swear that in this proceeding, Usted jura solemnemente que durante este procedimiento, the information and responses you submit will be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. la información y las respuestas que usted proporcione van a ser la verdad, toda la verdad y nada más que la verdad. Sí. Yes. Thank you. You may put your hand down. Gracias. Puede bajar la mano. Mr. Menope, it is my understanding that you have been charged with the offense of assault bodily injury. Señor Menope, tengo entendido que a usted lo han acusado del delito de agresión con daños corporales. Sí. Yes. You have a defense attorney assisting you, Ms. Minerva Lira. Usted tiene una abogada defensora que lo está asistiendo, la señorita Minerva Lira. Sí. I may have the first Yes. name incorrect. What is the first name? Melanie. Perdón, dije el nombre, el nombre se lo dije incorrecto. El nombre de la señorita es Melanie. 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 Ms. Melanie Lira, have you been able to communicate accurately with Mr. Menope? Señorita Lira, ¿ha podido comunicarse efectivamente con el señor Franklin Menope? I have. Sí, lo he hecho. All right. Now, the charge is assault bodily injury. Is this not an assault bodily injury family? Ok. El delito es agresión con daños corporales. No es agresión con daños corporales hacia un pariente, That's familia. correct, Your Honor. Es correcto, su señoría. Thank you. Gracias. Now, Mr. Menope, it's my understanding that you wish to enter a plea that has been agreed to by you, your attorney, and the state's attorney. Muy bien, señor Menope, yo entiendo que usted quiere presentar su declaración y un convenio el cual se han puesto de acuerdo entre usted, el abogado o su abogada en este caso y el fiscal. Mm, Yes. Very good. Muy Now, bien. before we do that, I have to explain to you that you have certain rights and protections. Antes de hacer eso, le tengo que explicar a usted, señor, que usted tiene ciertos derechos y protecciones. Among those is the right to remain silent. El principal es su derecho de permanecer en silencio. That means you do not have to make any kind of statement. Eso significa que usted no tiene que dar ningún tipo de declaración. You Okay. don't have to answer questions. Usted no tiene que contestar preguntas. You don't have to submit written documents that have your signature. No tiene que presentar ningún documento por escrito que tiene su firma, Especially documents that admit or confess to wrongdoing. especialmente documentos que admiten o confiesan a haber hecho algo mal. Do you understand you have that right? ¿Usted entiende que tiene ese derecho? Sí. Yes. You have the right to a jury trial. Usted tiene el derecho a un juicio por jurado. That means that you and your attorney, working with the state attorney, could select 6 disinterested citizens Eso significa que tanto usted, su abogada, junto con el fiscal, tienen el derecho a escoger 6 ciudadanos desinteresados from a pool of disinterested citizens. de un grupo de ciudadanos desinteresados. Those 6 citizens selected would hear any and all testimony. Esos 6 jurados o ciudadanos desinteresados escucharían todo el testimonio que se presentara. And they would decide whether you're not guilty or whether you've been proven guilty beyond reasonable doubt. Y ellos son los que van a decidir si usted no es culpable o es culpable y lo han comprobado más allá de una duda razonable. That's the right to a jury trial. Ese es el derecho a un juicio por jurado.
Now, you also have the right that if you decide to go to trial, you can Pues- confront any witnesses. Otro derecho que tiene es que si usted decidiera celebrar el juicio por jurado, usted tiene el derecho a confrontar a sus testigos o a los testigos. That means that anyone who testifies Eso significa que cualquier persona que preste testimonio, you and your attorney could question, cross-examine, or challenge. eso significa que cualquier persona, usted, su abogada, tendrían el derecho de desafiar o contrainterrogar a los testigos. You understand you have that right. ¿Usted entiende que tiene ese derecho? Sí. Yes. There's also a right to appeal. También está el derecho de apelar. That means that you yourself or your attorney or the two of you together Eso significa que tanto usted como su abogada o los dos juntos could demand that a higher court review the official record and the evidence in this case pueden exigir que una corte superior revisen todos los documentos y actas que están relacionadas a este caso and answer any legal challenges you might have. y contestarle cualquier desafío legal que usted pudiera tener. I have to caution you that the Le- right to appeal Le tengo que advertir que el derecho de apelar is a little bit difficult. es un poquito difícil. You have to have the right papers and correct information, Tiene que tener los papeles correctos, los documentos correctos, la información correcta. and you're also required to meet certain time limitations. Y también está obligado a cumplir con ciertos límites de tiempo. Now, there's also a right that you have and the state has. Hay otro derecho, el cual tiene usted y la fiscalía. That is the right to demand that this hearing be held in the open public courtroom. Y ese derecho es el derecho de exigir que esta audiencia se celebre en una sala pública abierta. Because of the COVID pandemic, we're not doing that. Pero a causa de la pandemia del COVID, eso no lo estamos haciendo. Instead, we're using what's called video conferencing. A cambio, estamos usando lo que se llama o se conoce como videoconferencia. But to do that, you have to approve, and so does the state. Pero para hacer eso, tanto usted como el Estado tienen que aprobar. Did you, in fact, with the help of your attorney, sign a consent to video conferencing form? Usted, junto con la ayuda de su abogada, firmaron un documento que se llama el consentimiento para proceder por videoconferencia. La videoconferencia, la doctora me dio el número para poder entrar al Zoom. Well, my attorney gave me the number in order for me to log into Zoom. I appreciate that and understand it. My question, though, is there is a form in this proceeding wherein you signed a consent to conduct this proceeding by video conference. Entiendo y le agradezco su respuesta. Sin embargo, la pregunta es que hay un formulario donde usted da su consentimiento o aprobación para proceder con esta audiencia a través de videoconferencia. The way we're doing it La manera en que lo estamos haciendo is by computer, video conferencing. es con la computadora, con videoconferencia. Me mandaron a mí por email unos papeles que yo firmé. Some documents were sent to me through email, which I signed. Did you understand that you were consenting for us to have this hearing as we're doing it by computer, video conference?
Usted firmó el documento, se dio cuenta que firmó el consentimiento para poder llevar a cabo esta audiencia por video. Sí. Yes. Okay. Muy bien. There are other documents in this proceeding and in the hearing file Hay otros documentos que son parte de esta audiencia y que son parte del expediente de este caso. they all have your signature. Y todos esos documentos tienen su firma. Ujú. Did you Uh-huh. have the help and the guidance of your attorneys in doing that? ¿Usted recibió la ayuda y la guía de sus abogados para poder hacer eso? Sí. Yes. All right. Among the documents is there are critical documents. One is well, first of all the documents have your name, case number, and court number. Bueno, entre esos documentos hay unos documentos críticos. Bueno, perdón, mire, todos los documentos tienen su nombre, el número de su caso y el número del tribunal, de la sala. Ujú. Ajá. The first one is one that's called Defendant's Waiver of Constitutional Rights and Court's Admonitions. El primero es la renuncia del acusado a sus derechos constitucionales y las advertencias del tribunal. In there, in writing, the document repeats for you the rights and protections that I have mentioned to you verbally. En ese documento aparece por escrito nuevamente los derechos que se le han otorgado a usted o que usted tiene derecho a. Did you understand that document? ¿Usted entendió ese documento? Mm, Sí. Yes. And you signed that document? ¿Y usted firmó ese documento? Sí. Yes. Among the information that is included in that document is a declaration that any agreement you have made with the state is not binding on the court. Entre esa información que está incluido en ese documento, hay una declaración en donde dice que este convenio no es valedero con el juez. As the judge, I have the authority and responsibility to say yes or no to your agreement. Yo como juez tengo la autoridad y la responsabilidad de decir sí o no al acuerdo. I also have the authority and responsibility to impose a punishment. Yo también tengo la autoridad y la responsabilidad de imponerle el castigo o la pena. That includes the authority to give you a punishment within the range of punishment for the offense to which you're going to plead. Eso también me da la autoridad de imponerle una pena o una sentencia dentro del alcance del castigo del delito para el cual usted ahorita va a dar su declaración. That means that I can give you a punishment that's greater or heavier than you had agreed to. Eso significa que yo puedo darle un castigo que es mayor o más pesado a lo que usted acordó. If I give you such a punishment that's heavier than what you agreed to, or if I reject your deal outright, Si yo le diera un castigo que es mayor a lo que usted acordó, o si directamente yo rechazo completamente el convenio, then in either case, the law would allow you to start all over, and nothing that you said or signed would be used against you. la ley dice que usted se le permite volver a empezar todo de vuelta con el caso y nada de lo que usted dijo o firmó contaría en contra de usted. Do you understand that? ¿Entiende eso? Sí. Yes. All right. Another important document is titled Trial Court Certification of Defendant's Right of Appeal. Otro documento muy importante es la certificación del tribunal
del derecho de apelar del acusado. In that document, I certified to you that because you have made an agreement with the state, your own agreement, you are giving up the right to appeal. En ese documento yo estoy certificando que como usted ha hecho un acuerdo con la fiscalía, usted no va a tener el derecho de apelar. Is that clear, sir? ¿Eso le queda claro, señor? Sí, Yes. All right. Now, I believe you were applying for probation. Creo que usted estaba solicitando libertad condicional, probation. sí, Yes. Did you understand the application that you signed Usted entendió que la solicitud que usted firmó, Did you understand it? ¿la entendió? ¿La solicitud que Sí. usted firmó? sí. Yes. All right. Now, by the way, are you a U.S. citizen at this time? Por cierto, en este momento, ¿es usted ciudadano de los Estados Unidos? No, No. Okay, Ms. Lida, can you assure the Señorita. court that you complied with the requirements of Padilla versus Kentucky in reference to Mr. Menope's rights? Señorita Lira, ¿usted le puede certificar al juez que usted le ha advertido al acusado en el caso de Padilla y Kentucky en cuanto a sus derechos? Yes, Judge, we reviewed this on multiple occasions of the consequences that could come from this conviction. Sí, su señoría, revisamos en varias ocasiones las consecuencias que pueden resultar en cuanto a su declaración en este caso. And Ms. Lida, who, when you say we have, are you talking about yourself? Or who is the attorney or person that successfully or clearly provided to Mr. Menope the information required by Padilla versus Kentucky? Señorita Lira, cuando usted dice nosotros, le dijimos, ¿a quién se está refiriendo? ¿Fue usted? ¿Fue otro abogado, otra persona? ¿Quién le proporcionó al señor Menope la información que se requiere bajo el caso de Padilla en contra de Kentucky? Your Honor, that would be myself. I also practice immigration defense. We reviewed his inadmissibilities and his deportabilities under the INA, both for how he is right now and what could potentially come in the future if his position were to change after taking a conviction. Señor, en la que le leyó todos esos informes y derechos fui yo, porque también practico defensa en inmigración. Hablamos sobre su estado migratorio, su estatus migratorio, de la posible que es posible que lo deporten bajo la INA y las consecuencias que podría él enfrentar ahora o en el futuro. So, Mr. Menope, are you satisfied that you have been given clear information regarding the consequences that may arise to your status or deportability? Sorry. Señor Menope, entonces, ¿está usted conforme que usted ha recibido información clara en cuanto a las consecuencias que pudiesen surgir con su estado migratorio en cuanto a este caso? sí. Yes. Very good. Muy bien. All right. Does the state have any preliminary motions, Mr. Delco? Señor Delco, ¿el Estado tiene algún pedimento preliminar? Your Honor, I have a last minute request. I see that Ms. Hawks wanted to fine at $300, but I would like to probate the entire $300. Delco. Señor, I'm sorry, Josh. Go ahead. Señor Menope, perdón, señor juez, tengo una solicitud de último momento. Estamos viendo que aquí hay una multa de $300, pero queremos suspender completamente los $300. Mr. Delco, my question is in reference to the charges. Are there any adjustments or any request for amendment? No, Your Honor. Señor Delco, mi pregunta es en cuanto a los cargos. Estoy preguntando que si hay algún ajuste que hacer, alguna enmienda que hacer en cuanto al cargo, y la respuesta fue no. Mr. Menope, to the charge of assault bodily injury, which is a Class A misdemeanor,
punishable by a fine from $0 to $4,000 and jail from 0 days to 1 year in jail. How do you plead, sir? Señor Menope, ante el cargo de agresión con daños corporales, el cual es un delito menor clase A, el cual puede tener una multa de 0 a $4,000 y cárcel de 0 a 1 año. ¿Cómo se declara usted, señor? No me opongo. No contest. A no contest plea in this court is considered a guilty plea and is sufficient for me to convict you. Do you understand that? Una declaración de no me opongo en este tribunal es tomado igual que una declaración de culpable y lo puedo utilizar para dictarle la sentencia. ¿Usted entiende eso? Sí. Yes. All right. Did anyone threaten you, intimidate you, or promise you anything other than the plea agreement in exchange for your plea of no contest? ¿Alguien a usted lo amenazó, lo intimidó o lo prometió algo diferente de lo que aparece en el acuerdo a cambio de su declaración de no me opongo? No. No. Very good. Muy bien. Based on your plea of no contest and the evidence, I find there's sufficient evidence to find you guilty. Mr. Muy bien, Delco, basado en su declaración de no me opongo y las pruebas que se presentaron, determino que es suficiente para declararlo culpable. Mr. Delco, what is the agreement that the state has reached and is recommending to the court? Señor Yes, Delco, ¿cuál es el acuerdo que ha llegado el Estado y que por favor que le están recomendando al juez? The people are recommending deferred adjudication for a period of 6 months. Mr. Menope will not apply for early termination of community supervision. A fine of $300 plus court costs, 48 hours of community service, no contact with Mr. Jorge Diaz and APSE. And I'm sorry for the interpreter, was Jorge Díaz. Yes, ma'am. Muy bien, el acuerdo con el Estado indica que está solicitando un fallo aplazado, que es el probation, por un periodo de 6 meses. No va a pedir que se lo terminen por adelantado. $300 de multa, más los costos de tribunal. 48 horas de servicio en la comunidad. Una orden que no puede tener contacto con Jorge Díaz y el APSI. Ms. Lira, is this the agreement as you understand it? Señorita Lira, ¿fue este el acuerdo de la manera que usted lo entendió? It is, Judge. Lo es, su señoría. Mr. Menope, is this the agreement that you understand? Señor Menope, ¿fue este el acuerdo así como lo entendió? Sí. Yes. The court approves the recommendation. El juez aprueba la recomendación. I do not find you guilty. No lo voy a encontrar culpable. At this time, I am deferring that for 6 months. En este momento voy a aplazar esa determinación por 6 meses. You are fined $300 plus court costs. You will, La multa es de $300 más los gastos del tribunal. you'll complete 48 hours of community service restitution. Usted va a cumplir con 48 horas de servicio en la comunidad como indemnización. You will have no contact with Jorge Diaz. No deberá de tener contacto con Jorge Díaz. You will not apply for early termination of your deferred adjudication. Usted no va a hacer una solicitud para que se dé por terminada por adelantado su supervisión comunitaria. You will complete a program known as APSE, an anger management program. Usted va a completar un programa que se llama APSI, el cual es un programa para el manejo de la ira. Do you have children you support? ¿Usted tiene hijos que mantener? En mi país sí. In my country, I do. How many do you support? ¿Cuántos hijos mantiene usted? Mantengo mi hija de 20 años y mi nieta de 3 años. I support my daughter, 20 years old, and my grandchild
dijo, perdón, ¿qué dijo? ¿Qué edad tiene la nieta? 3 años. 3 years old, the grandchild. Was that a grandchild or a child? ¿Es nieta o hija? Nieta. It's a granddaughter. Okay. And what is your total income from all sources? De todas las fuentes que usted tiene, ¿cuál es el total de su ingreso? Para serle sincera, ahorita bajó el negocio y me están pagando 500 a la semana, como en 8 días. Well, to be honest with you, business has gone down a bit, and right now they're paying me like 500, well, every 8 days. Somewhere approximately $2,000. Aproximadamente unos $2,000. Sí, por ahí creo, al mes. Yes, around there, I think. Yes. All right. Muy bien. I will set your supervisory fee at $34 a month. Muy bien. El gasto de supervisión queda fijado en $34 al mes. Ujú. Okay. Do not leave this proceeding until you have met with the court liaison officer, Ms. Maricela Luna. No se retire de esta audiencia o de este programa hasta que usted se reúna con la señorita, la representante, señorita Luna. And Judge, if I may, Si me permite, Yes. su señoría. we're asking that this probation be transferred to Harris County. He resides in Houston, Texas. Solicitamos que esta libertad condicional, este probation, se transfiera al condado de Harris, ya que él vive en Houston. Ms. Luna, Your Señorita Luna, Honor, he can reside in Harris County and report virtually through Zoom to Bear County. él puede vivir en el condado de Harris y reportarse virtualmente con el condado de Béjar. that is by the computer, right? Por computadora, ¿verdad? Yes, Your Honor, it will be through Zoom. Sí, All su right, señoría. that, Sería a uh, través de Zoom. That request will be granted. Muy bien, se otorga esa solicitud. Thank you, Judge. You'll Gracias, be juez. allowed to reside in Harris County. Your attorney was diligent enough to request that. And you will report to the local Bear County Probation Office through the computer. Muy bien, señora. A usted se le va a permitir continuar viviendo en el condado de Harris. Gracias a la diligencia que hizo su abogada de mencionar esto. Y usted se va a poner en contacto con la Oficina de Libertad Condicional del Condado de Béjar a través de la computadora. Okay. Ok. It is particularly important at this time that you do meet with Ms. Luna so that can all be set up. Es muy importante que en este momento usted se reúna con la señorita Luna para que se pueda programar todo. Okay. Ok. ¿Tengo que ir a Also, San Antonio? Perdón. ¿Tengo que ir a San Antonio? Do I have to go to San Antonio? No, No, señor. no, you're going to meet with her right now here on the computer. No. Ahorita mismo en la computadora usted se va a reunir con la señorita. Okay. Also, ordinarily we require, are you up in Houston right now? ¿Usted ahorita está en Houston? Sí, estoy en el trabajo. Yes, I'm at work. Okay. Muy bien. Then the court will approve the use of the fingerprints from the original booking to meet the requirement of the thumbprints on documents. Muy bien, entonces este juez va a aprobar que se utilicen las huellas dactilares que tomaron originalmente en el momento que lo ficharon para que se utilicen en los documentos originales del caso. Ms. Lira, any other questions? Señorita Lira, ¿alguna otra pregunta? Nothing from defense, Judge. Nada de la defensa, su señoría. Mr. Delco, anything from the state? Señor Yeah, Your Delco, Honor, ¿algo que presentar del Estado? I would still like you to reconsider probating the $300 fine because of the COVID pandemic. I just think with his income, it's not fair. Su señoría, deseo nuevamente que reconsidere
el suspender los $300 de la multa, porque en este momento con la situación que tenemos con el COVID y el ingreso que tiene el señor, pensamos que no es justo. I'm sorry, Your Honor, did we lose the defendant? No, I think he went to a breakout room with Mari Luna. Oh, okay. All right. So for the record, I'm not going to probate it. Honestly, I believe that he's making a little more than he let on. He started to say in Spanish 500 a week, but then he changed that to 500 every 8 days. I may be inaccurate, but nonetheless, that's the way it's going to be. That'll conclude this hearing then. There's no further question or matters to attend to. Ms. Very Lira, well. thank Thank you, you for your courtesies and for, I didn't realize that you do immigration work on a regular basis. I'm going to have to keep that in mind because I get a lot of people that ask me about who need someone that's adept and experienced in immigration law. Yes, that's what I started my practice out with, was just immigration work. And I do a lot of Padilla letters for the counties, for all the county courts. So when